Chapitre 22. La chaleur était partout, dans le ciel, sur la terre, dans le fond de la terre, et même dans les eaux. L'été était arrivé, il chauffait beaucoup plus les plaines que le plateau, et souvent dans le jour, les terres hautes étaient silencieusement assaillies de trois côtés à la fois par des bouffées d'air torrides, à goût de poussière et de grains. Le monde avait de plus en plus besoin de vie. Les petits oiseaux quittaient les nids où il faisait trop chaud. Ils se posaient sur les branches pour la première fois de leur vie. Ils essayaient de dormir, mais dès qu'ils fermaient les yeux, ils perdaient l'équilibre, ils tombaient en battant éperdument des ailes et un peu de fraîcheur caressait leur poitrine sous le duvet. Alors ils apprenaient tout d'un coup combien voler était splendide pour le corps et pour la joie. Et ils s'en allaient d'un arbre à l'autre et même dans de grands espaces sans arbres, la sensation délicieuse de la fraîcheur de l'air remué par les ailes leur donnait de l'audace. Ils s'élançaient tout droit vers les profondeurs du ciel jusqu'au moment où, ivres de peur et de vertige de voir chavirer sous eux la terre chargée de champs verts, ils s'écroulaient comme une pluie de pierres en poussant des cris. Les abeilles et les mouches à ventre rouge, jaune et bleu étaient en adoration autour des mélèzes, dont les troncs et les branches étaient tout suintants de la grande sève de l'année. L'épaisse foule, blonde comme le rayon d'un soleil grondant, dansait d'abord sourdement devant l'arbre. C'était un vol noble et haletant, presque immobile, tremblant de désir devant la divinité des sèves et des forces, puis, lancés comme des flèches, les abeilles et les mouches entraient dans le feuillage, buvaient une goutte de sang roux et rebondissaient à leur danse de joie. L'arbre ronronnait. De plus en plus, les routes des bêtes s'entrecroisaient dans le jour et dans la nuit à travers la lande et la forêt. Le feuillage des buissons ne s'arrêtait plus de trembler sans vent, traversé par le renard, la belette, la fouine, le rat ou les ailes pelucheuses de la chouette. Les chauves-souris étaient sorties des cavernes. Pendant le jour, elles dormaient dans l'ombre des cèdres, qui maintenant étaient plus noires que l'ombre du fond de la terre, et dès le soir venu, elles parcouraient les airs, maladroites et têtues. La couleur du soir, ou parfois la lune, illuminait leur petit ventre blanc. Toutes les variétés de sauterelles étaient sorties, toutes les variétés de fourmis étaient vivantes, toutes les variétés de papillons vivaient, toutes les mouches, tous les scarabées, tous les lézards sortaient des trous, s'allongeaient au soleil, se réveillaient en bondissant, soufflaient de l'écume, s'apaisaient, dormaient, s'en allaient pesamment à leurs trous en dandinant leur gros ventre entre leurs pattes courtes. Toutes les couleuvres avaient fini leur amour et déroulées s'en allaient sur leur route solitaire, les mâles vers des batailles avec des mulots, des rats, des oiseaux et de petits poissons, les femelles vers les chaudes poussières des landes pour y pondre et y siffler doucement en attendant que les œufs crèvent. Les haases n'avaient pas encore fait les petits, mais déjà elles avaient gagné les cantons solitaires de la forêt, car le moment approchait. C'était un endroit au cœur du bois, près de trois roches énormes entassées de telle façon qu'elles figuraient une table. Cette petite éminence n'émergeait pas du bois, la hauteur des arbres égalisait tout. Sur cette butte, toutes les haases faisaient leurs petits toutes ensemble. C'était le moment le plus brûlant de l'amour, des renards et de tous les carnassiers. Il n'y avait rien à craindre de ce côté-là, ils ne mangeaient presque pas. Ils criaient seulement des appels à longueur de jour, de nuit, de matin et de soir, sans arrêt, et ils galopaient sur des chemins sans fin, haletants, baveux, maigres, l'œil affolé et terrible, grattant parfois leurs flancs vides et sonores contre les dures bruyères de la lande, comme pour s'arracher d'un couteau ou d'un fer de fourche. De ce temps, les haases pouvaient tranquillement faire les petits, elles en faisaient. Il y en avait tant que parfois l'herbe des talus ne pouvait plus les retenir et ils roulaient tous sur la pente en couinant. Enfin les carnassiers finirent brusquement leurs amours. Les mâles reniflèrent vers le large des landes, leur œil s'arrêta de trembler, ils se léchèrent les babines avec des langues rouges comme du feu. Les femelles baissèrent la tête et se mirent à réfléchir, de nouvelles routes de bêtes s'entrecroisèrent sous les buissons. Les levreaux, maintenant, ruisselaient des talus, non plus emportés par le poids inerte de leur ventre plein de lait, mais ils essayaient le grand ressort de leurs pattes de derrière. Dans toutes les places vides, laissées sur la terre par la mort d'une bête, il y avait 3 ou 4 bêtes neuves, nouvellement nées. Au plein du jour, les loutres dormaient sous les saules.
Aux lisières de la forêt grémonne, tous les écureuils se réunissaient, on ne savait pas pourquoi. Ils étaient tous là. Ils ne gambadaient pas, ils chantaient tous ensemble une petite chanson grave, presque imperceptible, mais dans laquelle ils employaient tant de force que tout leur corps tremblait. L'étang qui était seul au milieu des joncs se mettait parfois à bouillir. De grosses cloques et de l'écume le soulevaient, et de petites vagues parallèles venaient sur les limons de la rive submerger les myriades de puces de l'osier qui fouillaient le sable humide. Les grosses carpes, qui avaient passé tout l'hiver dans le fond noir, remontaient à la surface et sautaient au-dessus de l'eau, éblouissantes, lourdes et retentissantes de claquements. Au bord de l'étang, il y avait une grande étendue de joncs clairsemés, à moitié baignée par un mince débord, une sorte de demi-marécage. À l'endroit où le jonc jaillissait de l'eau, il portait une petite bague mordorée. C'était un reflet de l'eau. C'était comme une auréole, ça gardait toutes les couleurs, ça tremblait, ça mélangeait les couleurs, c'était comme une petite poussière. C'était de la laitance d'ablette. Il y avait 1000 et 1000 et 1000 joncs et tous jaillissaient d'une petite bague de laitance, et quand le vent léger balançait doucement le marécage, et ce vent n'était que l'haleine des blés mûrissant dans les plaines torrides, la laitance docilement pétrie préparait en elle les formes et le cœur blanc des futurs poissons. Le vieux cerf était venu se baigner dans l'étang. Il s'était brusquement souvenu de lui un soir où, après s'être longuement frotté contre sa biche, il lui avait trouvé la peau trop douce. Il s'était ensuite frotté contre le tronc d'un faillard. Là, ça l'apaisait mieux. Mais il avait soudain pensé à la fraîcheur de l'eau et il s'était souvenu de l'étang. Il était parti tout de suite, malgré la nuit. Il avait fait 10 grands pas, il s'était arrêté, il avait appelé la biche en éternuant et en remuant la tête. Il lui avait expliqué longuement la joie de l'eau là-bas. La biche avait d'abord écouté, puis elle s'était vautrée dans les feuilles, sans répondre, tout à sa joie à elle, gémissant pour elle-même, plus séparée de son cerf que si elle avait été une biche de la lune. Alors lui, il était parti, lentement, en mettant beaucoup de noblesse et de gravité dans son pas, et grommelant en lui-même. Il arriva au bord de l'eau au moment où la lune était au plus haut de la nuit. Il marcha dans le marécage. Des nichées de canards s'envolaient et retombaient. Il entra dans l'eau et quand le froid toucha son ventre, il mugit de plaisir. Alors, du fond du bois, la biche lui répondit. Il nagea vers le large de l'étang où la lune s'était écrasée et rebondissait en jets de lumière. L'eau froide battait ses babines et ses yeux, ses jambes profondes fouillaient l'eau. De chaque pointe de ses sabots montaient des grappes de bulles étincelantes, comme des étoiles et sans cesse renouvelées. Les grosses carpes dormaient à fleur d'eau. Elles sautèrent en l'air tout à la fois, faisant plus de bruit et d'écume qu'un autre cerf en train de nager, et elles se mirent à fuir devant la bête. Elles ne pensaient pas à plonger, mais elles nageaient en surface avec leur dos hors de l'eau. La lumière de la lune allumait leurs écailles que les petites vagues éteignaient sous de l'écume bleue. Alors le cerf sentit sous son ventre toute la profondeur de l'étang, une profondeur qui faisait poids et bloc sous lui et qui balançait la profondeur du monde dans la balance. Il vit des poissons longs qui semblaient verts puis étaient blancs, sautaient rouges et se renfonçaient noirs avec de grandes gueules ouvertes sur des dents éblouissantes comme des scies. Il vit de grandes lianes émerger, féroces et souples comme des serpents et comme toutes faites en bois d'ombre, si puissantes qu'elles étaient remontées jusqu'à 2 doigts de la surface, et on les sentait plantées dans le fond mortel de l'étang. Elles avaient de larges feuilles pâles. Il vit des petits poissons d'argent, il vit des anguilles brunes, il vit flotter des écrevisses, il vit s'enfoncer, pattes repliées, une longue araignée d'eau maigre comme un fil de la Vierge, mais qui traînait un chapelet de bulles d'air, et dans chaque bulle d'air était enfermée une petite araignée toute neuve qui venait à peine de naître. Il vit un cadavre de rat tout mangé et un petit poisson tirait pour dérouler un bout de boyau. Il vit l'argent de l'écume qui pétillait dans ses babines. Il vit le grand globe des poissons, des plantes, des rats, des arbres, des biches et des cerfs. Alors, il mugit. Les renards s'arrêtèrent sur tous les chemins, écoutèrent, répondirent et se mirent à courir.
Les blaireaux grognèrent, les loutres commencèrent à miauler en s'aiguisant les griffes contre les troncs des saules, les hulottes s'appelèrent, les écureuils crièrent dans les branches, les rats coururent comme des fous dans le marais en bousculant les roseaux, les canards s'envolèrent encore et retombèrent, les belettes, les mulots, les sauterelles, les lézards, les scarabées, les grands papillons de nuit crièrent, les couleuvres silencieuses dardèrent leurs têtes allumées au-dessus de leurs œufs, et la biche appela longuement, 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 avec une grande voix chaude, pleine d'amour. Quand il prit terre de l'autre côté, le monde s'apaisait, et peu à peu s'établit le silence. Il écouta. Il frissonnait. L'eau s'égouttait de ses poils, claquait sur les pierres du bord. Il traversa et retraversa l'étang plus de 20 fois, et à la longue, tous les poissons allèrent s'enterrer au plus profond des trous, et il fut tout seul dans l'eau avec le reflet de la lune. Et chaque fois il mugissait, et chaque fois le vaste monde lui répondait. Enfin, vaincu de fatigue et si brûlant de joie qu'il fumait comme un brasier, il se coucha dans l'herbe. Le jour se levait. Il vit arriver la biche. Il ne pouvait plus bouger. Il ne voulait plus bouger. Il gémit vers elle. Elle vint lui lécher doucement le museau, soigneusement, de tous les côtés, comme s'il avait été un tronc d'érable ruisselant de sève douce. La clarté du jour monta et s'établit. La biche entra dans l'eau et nagea le long du bord. Quand elle fut bien mouillée, elle revint se coucher près du cerf. Elle poussa sa tête près de la grosse tête haletante, aux yeux joyeux. Elle se plaça, babine contre babine, pour pouvoir respirer l'air qu'il respirait. Et ils s'endormirent. Un après-midi, les écureuils immobiles dans les branches à la lisière de la forêt grémone poussèrent un cri et se décidèrent tous à la fois. Ils sautèrent à bas des arbres, ils s'en allèrent sur le plateau, ils s'arrêtèrent pour écouter. Ils entendirent glapir le renard, ils se regardèrent, effrayés. Ils regardèrent d'un côté les arbres de la forêt où ils pourraient aller se mettre à l'abri dans les branches, et il était encore temps. Ils regardèrent de l'autre côté le vide des terres plates où il n'y avait pas d'abri, mais où les tirait leur désir. Et alors ils eurent un coup de courage formidable. À quoi bon toujours garder sa vie soigneusement comme une petite noisette douce? Est-ce qu'on ne peut pas, un bon coup, la jeter tout entière du côté de ce qu'on aime? Il leur semblait que c'était un grand écureuil de fumée qui leur disait ça, un grand, grand écureuil plus gros que 20 montagnes, et qu'en écoutant sa voix folle, ils allaient devenir aussi grands que lui. C'était seulement l'été qui leur parlait, et la vie qui leur parlait. Ils devinrent aussi grands que l'écureuil de fumée, et ils s'en allèrent sur le plateau. Le renard des combes les atteignit vers Mouillure. Vers le soir, ceux qui restaient se réfugièrent dans un saule. Cet arbre n'avait pas de faine. À tout hasard, ils grattèrent l'écorce avec des griffes. Il en sortit un peu de farine et une goutte de sève. C'était une nourriture magique. Ils n'avaient jamais été aussi heureux. Le ciel était d'une profondeur extraordinaire. Ils se souvenaient de la bataille avec le renard. Le ciel et le renard étaient mélangés dans le cœur des écureuils avec du sang et des étoiles. Les branches du saule balançaient le rêve des petits animaux. Ils étaient sortis vers les fruits. À la première étape, ils n'en avaient pas trouvé, mais ils savaient que le monde allait bientôt en être couvert. Déjà, l'air sentait le sucre et le ferment. La chaleur gonflait des fruits partout. Jusqu'à présent, ils n'avaient été que de petits globes verts ou les étuis mous d'une farine laiteuse. Maintenant, ils mûrissaient. Le monde entier s'inquiétait du gonflement des fruits. Il n'y avait pas un morceau de la terre qui ne soit parcouru d'animaux dans cette grande quête de désir et d'attente. Les fourmis cherchaient les fortes tiges brunes de datura, elles montaient en longues colonnes jusqu'à la fleur flétrie, elles entraient dans les corolles, elles allaient tâter avec leurs petites pattes le ventre vert du pistil. Il lui fallait encore quelques jours de chaleur pour qu'il soit mûr à point. Elles redescendaient, pas plutôt dans l'herbe, qu'elle croisait le petit sentier foulé où venait de passer un rat. On l'entendait là-bas plus loin renifler vers des avoines. Si la barbe du grain était verte et emperlée, c'est que le grain n'était pas mûr. Pour mûr, il lui fallait la barbe jaune et cassante, et à ce moment-là, il sentait le lait aigre. Mais le rat pensait encore à beaucoup de choses. Il pensait aux capsules de pavot, il aimait les graines noires. D'un coup rapide de langue rouge, il se lécha le bout pointu du museau. Quand les bêtes étaient couchées pour se reposer, elles entendaient des grattements au fond de la terre.
c'étaient les taupes en train de creuser de petits couloirs en direction de certaines racines à fruits. Dans le fond de la terre s'arrondissaient les fruits pâles des racines. Dans l'herbe, les fruits de l'herbe, dans l'eau, les fruits de l'eau, dans l'arbre, les fruits de l'arbre. Pas une tige, pas un vaisseau du bois, pas un tronc, pas une branche qui n'aboutisse à un fruit. Pas une sève qui ne vienne s'endormir et rêver dans le petit alambic rond d'un fruit. La mousse, l'avoine, le sapin, le cèdre, le peuplier. L'arbre le plus haut ici monte à 20 mètres. La racine la plus profonde et qui porte des tubercules s'enfonce à 5 mètres. Des 20 mètres au-dessus du sol jusqu'à 5 mètres de profondeur, il y a plus de 50 couches de fruits, tous différents, tous mûrissants, tous, peu à peu, gonflés par la chaleur patiente de l'été. Il y en a pour toutes les dents et tous les ventres. La plaine de Roum était couverte de fruits ronds. Une épaisseur par terre, les pastèques, les melons, les courges, une épaisseur à 1,5 mètre du sol, les pêches, les abricots, les pommes vertes, les prunes vertes. Les vergers criaient sous le poids, les arbustes étaient épais de feuilles et de fruits, l'ombre sous eux était noire et fraîche, l'herbe y était drue. Les jours étaient si chauds qu'on ne pouvait pas tenir. Les femmes venaient sous les arbres, s'enfonçaient dans la profondeur des vergers, elles étalaient des couvertures par terre, elles renversaient là-dessus tout ce que la ville avait d'enfants de 3 mois à 2 ans. Ils étaient demi-nus, avec des fesses rondes, séparées par une profonde fente bleuâtre. Ils se traînaient dans l'herbe. Le plateau plus haut dans le ciel ne portait presque pas de fruits ronds, mais des graines acérées, des faînes, des grappes de semences ligneuses. Il était aussi plus riche en tubercules. À de certains endroits, la terre craquait, découvrant au fond de ses fentes des aposthumes de racines bleuâtres vers lesquelles se hâtaient les processions de fourmis et de scarabées. Parfois de petits rongeurs agrandissaient le trou avec leurs pattes, plongeant leur tête, et râpaient les farines grumeleuses du bout de leurs petits museaux pointus. Des vols d'oiseaux tournaient des journées entières au-dessus des alisiers, des pruneliers sauvages, des buissons de mûres. Dès que la nuit venait, ils s'abattaient sur place. Dès que le matin venait, ils s'envolaient de nouveau comme la fumée d'un brasier que le souffle de l'aube faisait reprendre. Le soleil roulait sans arrêt d'un bord à l'autre du ciel vide. Les cosses s'ouvraient en crépitant, les graines coulaient sur la terre. Le fléau des avoines jetait des graines, les bardanes jetaient des graines, les mousses expulsaient d'un seul coup de petites graines d'or que le moindre vent emportait. Les têtes de datura craquaient, s'ouvraient, délivraient de leurs coques de satin blanc les 3 noix couleur de la nuit. Les choux, pleins d'humidité et travaillés par la chaleur, sentaient fort. Les betteraves, les oignons, les navets, les grosses carottes sortaient de la terre poudreuse, poussées par le gonflement de leur chair. Dans tous les endroits ensoleillés de la montagne, les abricotiers sauvages pleuraient de la sève et du jus. Seules quelques marmottes venaient lécher ce sirop. Le blé était mûr. Au-delà des vergers dans la plaine de Roum, il s'étendait à perte de vue, comme l'inondation d'un immense fleuve chargé de limons. Il avait aplani les petites ondulations du sol, il n'y avait plus que lui seul. Il chauffait autant que le soleil, il était comme un miroir de cuivre et des rayons étouffants jaillissaient des champs d'épicérés. La hauteur de la paille cachait les routes et les chemins. Quand les gros propriétaires sortaient de la ville pour venir voir leurs champs, ils s'enfonçaient avec leurs autos entre 2 murailles de richesse. Ils ne pouvaient plus voir ni le ciel bas, ni le tournoiement des champs autour d'eux, ni l'ordonnance de la solidité de la terre dans les hautes montagnes de l'horizon. Ils ne pouvaient voir que du blé, du blé, du blé, du blé, des murailles de blé sans un trou, sans une fente, sans une fissure, des millions et des millions de tiges de blé qui passaient devant leurs yeux à toute vitesse, des murailles de tiges de blé qui frottaient à toute vitesse de chaque côté de leur tête, étourdissant toutes leurs réflexions, les enivrant d'un vide nauséeux, comme s'ils étaient en train de pénétrer dans la chair même de l'or. Ils installèrent des tables d'embauche sous les platanes de la place du marché. Ils écrivirent aux maires des petites communes de la montagne « Dites chez vous qu'on embauche pour faucher le blé ». Ils se réunissaient le soir à quelques-uns au Café des Sports pour se dire entre eux
On paie tant la journée, pas plus, pas un sou de plus. Le blé des vastes terres soufflait à travers les rues son haleine torride. D'immenses vols de freux et d'oiseaux de toutes sortes s'abattaient dans les champs de blé. Les montagnards descendirent des montagnes. Ils portaient à l'épaule la faux démontée en 2 pièces. Il en venait 2 de ce chemin, 1 de celui-là, 4 de l'autre, 10 de l'autre, 20 ici. Ils se réunissaient au carrefour, ils entraient dans la ville par la porte du nord. Les commerçants avaient rentré leurs étalages, car la rue passait pleine d'hommes de la montagne, portant à l'épaule la faux démontée en 2 pièces, des hommes au pas, aux épaules, aux gestes amples et qui bousculaient les éventaires en passant sans même s'en apercevoir. Ils allèrent d'une table à l'autre, ils s'interpellaient dans leur patois incompréhensible, ils discutaient les prix de la journée, ils disaient que c'était trop peu, ils donnaient leur nom. On les inscrivait sur des listes, on leur donnait un papier où était écrit le nom de l'endroit où ils devaient coucher, parfois même un fourrier les accompagnait jusqu'à ces granges. Ils se déséquipaient, ils se couchaient, ils se mettaient à chanter, tous en chœur. Alors toute la ville se taisait. On arrêtait tous les gestes. On écoutait. Les hommes de la montagne chantaient les grands chœurs poétiques de l'amour, de la femme et de la bataille contre les démons de la vie. Dans la chair secrète des gens de la ville passait un vent terriblement parfumé à l'odeur amère des fleurs d'amandier. Toute la loi intérieure de la cité tremblait, les fenêtres des maisons étaient grandes ouvertes à cause de la chaleur. La voix des montagnards était plus chargée d'étoiles que la nuit, mais les vastes champs de blé soufflaient le sec et le chaud. On avait de nouveau la force de continuer les gestes habituels, taper l'oreiller, fermer la porte au verrou. La voix des montagnards s'apaisait. Les heures de la nuit sonnaient maintenant loin l'une de l'autre dans le silence.